Diyos marahay na aga sa inyong mga tugang, pupunan po niya to a novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. Maluhod po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold, me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your heart, by your sacred heart, and pronounced by your adorable lips, I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I ask if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you, my Jesus. Be pleased to accept this, my act of perfect resignation, to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire to be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as a child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up, I consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, and all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever. For well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors and my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of the spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you,
You did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamigbilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo asin ngunyan, na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran, kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayin mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos.
Sa giraray Diyos marahay na aga sa indo mga tugang, ang sa tuyang banal na Eucharistia, ngunya na aga, ipinapanungod man sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat ni Almira, siring man for passing the psychometrician board exam kan Hernandez family, para man sa successful na PNLA, dulot ni Francia, Marmol, and Fiona Patulot. Igwa man na pasasalamat si Gemma Buiza, as in pasasalamat in honor of the most sacred heart of Jesus, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family. Igwa man na special na intensyon si Elmira, siring man to pass the nursing licensure examination of Ayesha Mendoza, dulot kan Mendoza family, for the immediate recovery of Grace Torres, for Eve's smooth, fast and positive outcome of application, to job interview for Donna Calleja, for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family, for family, friends, and own healing physically, mentally, and spiritually, dulot ni Jenny, para man sa NCLEX exam 2025 ni dulot ni Jebstin Tiffany Visera, siring man to pass the exam, dulot ni Hannah Gia P. Dilaw. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, All Souls, dulot ni Mers Abion, para man kay sa kalag ni Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, Homer Pio, asin Estelita, dulot kan Mendoza family, sa kalag ni Elena, Vicente, and Selwyn, dulot ni Marites Astillero, para man kay Ruben, asin Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, kay Antoinette, dulot kan Nunez family, for the poor souls in purgatory, dulot ni Emma Chan, para man kay Vicente, Sonia, Emma, Esther, Floro, Randy, Ronnie, and all souls in purgatory, dulot kan Calios as in Lovendino families, kay Nestor, Ray Joseph, dulot ni Emmy Ribaya and family, para man sa kalag ni Justin Raymond and David, dulot kan sa Nyosa family, para man kay Constantino, Teodora, asin Salvacion, dulot ni Raul Diaz and family, kay Andrew asin Jane, dulot ni Angelica, sa Gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, sa kalag ni Jose asin Irene, dulot ni Raul Diaz and family, kay Eduardo, dulot kan Mendoza family, kay Father Joseph, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family, sa kalag ni Nilo asin Esther, dulot ni kan Mitra family, kay Froilan, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family, kay Elmer, Karina, Elmar, Charvin, dulot kan Ricafort asin Diskaya families, para man sa kalag ni Maximo, Luz, Florentina, Conrado, Vicente, dulot kan Abion family, sa kalag ni Asuero, dulot ni Celestina, Magdamit and family, para man kay Marcelo, Miguela, asin sa Gabos na kalag, dulot ni Belen, Amuraw and family, kay Bernardino III, dulot ni Flor, Rubibar, asin sa kalag ni Sky, dulot kanas family. Matinog na po ang gabos, asin po na niyato ang awit sa pagpuon. Dagdag sa satuyang mga intensyon, namimibi kita para sa marhay na panahon sa masunod na mga aldaw. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang enot na Biyernes kan bulan na Nobyembre, inuumaw ta ang banal na puso ni Jesus. Namimibi kita na lugod ang puso niya to, makaarog sa puso niya.
Puunantaan sa tong selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamiibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan na kaming nag-uugma sa puso kan namumutan mong aki. Asin nagrurumdum kan mga piniling biyaya kan sa iyang pagkamuot sa mo. Magkanigong mag-ako kan nagsusupay na grasya, gikan diyan sa langit nun na burabod nin mga balaog. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kantataramon, asin himateo niyato, an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram kong padagos mga tugang, na kamo panonin marhay na buot, panonin gabos na pakasabot, asin naghinulit-hulitan kamo. Alagad, nangahas akong magsurat sa indo sa pagkulibat ni nagkapirang mga bagay bilang pagirumdum. Huli ta itinaos ako nin Diyos ang balaog na ini. Ginibo niya akong ministro ni Jesucristo sa mga pagano, sa pagdarakan ebanghelyo nin Diyos sa inda. Tanganing sinda akoon bilang atang na pinabanal kan Espiritu Santo. Kaya, kaiba ni Kristo Jesus, may dahilan ako na magugma sa mga gibo ko para sa Diyos. Daya ako nangahas na magtaram, dapit sa anuman, kundi sa mga bagay na ginibo ni Kristo, hulis ako. Tanganing ang mga pagano magkuyog sa iya, sa tataramon asin sa gibo, sa bagsik nin mga tanda, asin nga ngalasan, sa kapangyarihan nin Espiritu Santo. Kaya poon sa Jerusalem, sagkod sa Ilirico, ibinabalangibog ko ang marahay na barita ni Kristo sa gabos kong makakaya. Alagad, tinuyo ko na day ako magbalangibog kan ebanghelyo, kundi sa mga runa na dai pa nakadangog dapit kay Kristo. Huli tahabo kong magpatindog sa ibabaw kan pinagpundar nin iba, kundi na mautob ang nasusurat. Ang mga daipa sinabihan dapit sa iya, makakahiling sa iya. Ang mga daipa nakakadangog sa dapit sa iya, makakasabot.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan ang sa iyang kapangyarihan. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan an sa iyang kapangyarihan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, huli ta guminibo siya nin mga ngangalasan. An sa iyang tuong kamot, asin banal na takyag, nagdara sa tuya nin kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan an sa iyang kapangyarihan. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahayag an sa iyang katanusan sa mga banwaan. Narumduman an sa iyang katutuuhan, asin pagkamuot sa harong ni Israel. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan an sa iyang kapangyarihan. Nahiling kan bilog na kinaban ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Ang gabos sa daga mag-awit sa kagurangnan, mag-awit sa kaugmahan. Ipinahayag nin kagurangnan sa mga banwaan an sa iyang kapangyarihan. Matindugan ka bo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nag-usipon sa iyang mga disipulo. Sarong mayaman, igwanin administrador, asin isinumbong na nagtimasang kan sa iyang mga kayamanan. Ipinaapod, asin sinabihan, ano ining nadadangog ko dapit sa imo? Magtaukanin kahusayan kan sa imong pamamahala, huli tahahalion ta ka. An administrador nakapag-isip-isip, anong gigibuhon ko kung halion ako kan sa kong amo? Dai ko kaya ang pagtrabaho sa daga. Masusupog man akong makilimos. Aram ko na ang gigibuhon ko, tanganing kun halion ako sa pamamahala, igwanin mag-ako sako sa iyang harong. Sarong inapod ang mga may utang sa iyang amo, asin hinapot ang nainot. Gura no ang utang mo sa sakuyang amo? Sinimbag, sang gatos na tapayan na lana. Sinabihan niya, uya ang resibo, madali, tukaw, isurat mo 50. Dangan naghapot sa masunod, ikaman, gura no an sa imong utang. Sinimbag, sang gatos na bakul na trigo. Sinabihan, uya ang resibo, isurat mo 80. Inumaw kan amo, ining administrador. Minsan an administrador madaya. Huli ta sa madunong asin sa iya, madunong an sa iyang ginibo. Huli ta an mga tawong taga-kinakban, urog na madunong, kisa mga bakong taga-kinakban na ini, kun mapapadapit sa bagay nin kinakban. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kakaiba po ining istorya na tinatao sa tuya kan kagurangnan. This parable of the clever steward. Sabi ni Jesus sa istorya niya, sarong aldaw daa igwang mayaman na amo na nadakop niya ang administrator o tagapamahala niya na dai ginagamit sa tama an sa iyang kwarta, a dishonest steward.
Siguro may juggling of funds. O siguro kan madadakop na, dinivest sa mga investment, inginaran sa iba. O kaya dahil aram na madadakop na, sinulo sa opisina. Sounds familiar. This man gets caught mishandling the money of the boss. And instead of panicking, nag-isip tulos siya, halat ngo na, tabaka ako tanggalon sa trabaho, hindi man ako tattaong magtrabaho sa daga. Habo ko man makilimos. Ano daw maray gibuhon? Sabi niya, ipapaapod ko sa mga may utang sa amo ko, dangan tinarawan niya nin promissory notes. So inot sabi, pirang utang mo? Sabi, sanggatos na oil jars. Make it 50. Ikapiraman sa imo, ang utang ko nasa sanggatos. Make it 80. Ang kapal ng muka ni steward na para bang siya ang may-ari nitong mga babayarang utang. But here's the twist to the parable. The owner of the business praises the clever steward. In fact, si Jesus, inumaw ining administrador o tagapamahala. Siguro sa mga inot pong nakadangog ka ini ki Jesus, nagkabirigla. Okay lang ang mandaya? Is the Lord telling us to be dishonest? Lilinawon ta po na bako ini ang mensahe kan kagurangnan. Of course, Jesus does not approve of dishonesty. Rather, what he notices is the man's urgency. Nagmamadali, nag-iisip tulos ning solusyon, his ability to act decisively when he realizes that his time is running out. Paano ako? Paano ang kamugtakan ko? Paano kung halion ako? Anong dapat gibuhon? My dear friends, this is today's lesson in the gospel. The steward in the gospel used all his effort, all his creativity, all his resourcefulness just to secure his future. Asin yaon po duman sa puro kan ebanghelyo ang sinasabi kan kagurangnan. Sabi niya, maray pa ang mga aki kan kinakban, ta nagpapahiling nin siring nahigos para sa mga bagay na kinakbanon. Ano daw ang mga aki nin langit kung nagpapahiling man nin siring nahigos para sa mga bagay na langit nun? Aramta na when it comes to worldly things, mga matibayon po kita. When it comes to our work, our business, our studies, ay mga excellent kita dyan. We are capable of thinking ahead. We are able to manage and calculate risks. Tanganing day kita malugi, tanganing mag-first honor kita sa eskwelahan, kaya ta iyan na diskartehan gabos. We can make plans when it comes to worldly things. But when it comes to our spiritual life, ano daw po kung arog man kita kaini kadiskarte? Tama pangadji pa lang, prayer, nakakatamad naman. Pwedeng wag na muna tayong mag-pray. When it comes to conversion, pwedeng wala munang pagbabagong buhay ngayon. Bukas na lang, baka may time pa naman ako bukas. Pirming pinapaliman-limanan, we always wait for a quote-unquote better time. Saka na, later na kita magbagong buhay. Pero sa katunayan, the best time to turn to God is always now. Ngunyan na ang pagbabagong buhay, ngunyan na ang pagsunod sa kagurangnan. My dear brothers and sisters, we are celebrating on the first Friday of November the most sacred heart of Jesus. And every time we celebrate this devotion, ang tuyota is to be configured to the heart of Jesus. Kagurangnan ang puso mi, makaarog sa puso mo. Make our hearts like yours. Make our hearts beat for the things that make yours beat.
Lugod ang puso, mi magmaawot kan mga bagay na minamaawot man kan puso mo. Jesus wants us to bring that same determination of the steward in the gospel, to bring that same intelligence, that same faith into our spiritual life. Bako tanganing maging manipulative kita, bako tanganing dayaon taman ang ibang tao, bako yan. But to have a sense of urgency, kadunungan. Ining administrador sa Ebanghelyo, ginamit niya ang gabos niyang effort, creativity, resourcefulness para sa future kan sa iyang pagkabuhay. Are we doing the same for the future of our souls? Are we also creative for our spiritual life? Are we also putting on all effort, all intelligence, all resourcefulness for the salvation of our souls? Kung kaya ta ining gibuhon para sa mga kinakbanon, baad kaya taman po ining gibuhon para sa mga bagay na langit nun. Kung abang higustang magtipon nin kwarta sa kinakban, baka pwede man maghigos sa pagtipon para sa mga merito sa langit. Jesus is inviting us to commitment, to see the kingdom of God as something that is also worth our planning, our working, our living for. Kung aga-aga pinagpaplanuhan ta, kung paano kita makahawas sa pagtios. Sana aga-aga man kitang nagpaplano kung paano makahawas sa kasalan. How to be better Christians. So maybe today, the question for us is this. If we can be clever for the world, can we also be clever for heaven? Madunong ang tagapamahala sa Ebanghelyo. Lugod kita man, mako ang madunong sa mga bagay na langit nun. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ansakuyang atang asin sa indong mga atang, akuon man lugod kan Dios na makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, hilingaan mga dulot sa dai masabing pagkamuot, kan puso kan namumutan mong aki. Tanganing ansa mong dinulot, magin para sa imo, inakong atang, asin kabayadan kan sa mong mga kasalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas,
Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagkamuot, mantang nakabitay sa krus, dinusay niya ang sadiri man sana para sa to. Asin nagbulos ang dugo, asin tubig, hali sa hirog na linugadan, na naging burabod nin mga sakramento kan simbahan, tanganing nabihag kan bukas na puso kan paraligtas, an gabos, padagos na maugmang magsakdo sa mga burabod nin kaligtasan. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sin angeles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, an sa mong Obispo si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, reyna nin mga banal. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Naghihigos sa mga bagay na langit nun, mamibi kita sa satuyang Ama. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga linsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan.
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga katiwala kan Diyos, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, uya ang kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
sa kuyang tukang puso. Sa kuyang tukang puso. Mamibi kita. Kagurangnan, ang sakramento nin pagkamuot, magpalaad sa mo sa banal na kaugmahan, nahuli ka ini kaming danay na madagkakan sa imong aki, makanood na magpahayag sa iya mansana sa kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. By your coming as man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa paghigos sa mga langit nun na bagay. Salamat sa Diyos.